Aleluya! Míegale akpe dam na míaƒe Mawu. Míegale akpe dam na míaƒe Aƒetɔ ke nye míaƒe agbe, ke nye míaƒe nu sia nu. Eya ta mígblɔna, mídzina ha ɖe bena, Yesue nye míaƒe nu sia nu. The Lord Jesus is our everything. Yesu nye míaƒe nu sia nu. Eye nenye be enye Kristotɔ nyateƒe la, nànya be Yesue nye yeƒe nu sia nu. Yesue nye nu sia nu na mí. Edze be míanya esiawo. Ele vevie ɖe ne nye kpli wò. Eye wòdze be míanye eye wòanɔ mía me. Ne míawo hã míanɔ eme. Ale be míaƒe amenyenye ke míeyɔna mí abe Kristotɔ ene la, nakpɔ eƒe dɔwɔwɔ le míaƒe agbeza me. Elabe nenye be mígblɔ be mínye ame aɖe vɔ ye mímenye o la, ke viɖe kae nyo na mí o? Ne mígblɔ be mínye Kristotɔ vɔ mímenye etɔ ɖee, ke nu viɖe kae nyo na mí o? Eya ta wòle vevie bena míanya nu siwo le vevie ɖe eye míanya be ye tɔe míenye. Mígblɔ mífia nu ɖewo va yi nyitsɔ heku ɖe ame dzɔdzɔe ŋu. Ame ke le Kristo me atrɔ zi ame dzɔdzɔe. Ye gɔme bena ame ma megawɔa nu vɔ̃ o. Ye gɔme la ame ma trɔ zi ame kɔkɔe. Eye elabena etsia nyui ƒe akpa dzi, menye vɔ̃ ƒe akpa dzi o. Etsia nyui ƒe akpa dzi. Eya ta nyui ke nye Mawu ke nyo la, ye me ye me le. Ne le Mawu ke nyo me la, wò hã àtrɔ zi ame nyui. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe la tɔ nɔ me o. Elabe nu kɔkɔe ye nu kɔkɔe me nɔna. Metsɔa nu ƒoɖi kɔa ɖe enu enu kɔkɔe kɔa ɖe nu ƒoɖi me o. Eya tae wòle vevie be míadze si nu siawo ne nye kple wò le míaƒe subɔsubɔ nede blibo, ne míatɔ hã míanya le mía ɖokuiwo me bena ɖe Kristotɔ ye míenye nyateƒe. Amen. Eya ta edze be nànya nu siawo. Èɖo la nya nyateƒe sia. Ne èle gbɔgblɔm bena Kristotɔ yenye la, èɖo la nya enyateƒe sia. Praise the Lord. Aleluya. Yesu Kristo gblɔ be nenye be anya nyateƒea la, nyateƒea la wɔ ablɔɖevi. Nyateƒea la wɔ ame vovo. Ame si ke meganye kluvi o. Ye gɔme be ame si ke trɔ zi ame dzɔdzɔe, me ke megawɔa nu vɔ̃ o. Eya ta Yesu to na eh, Yudatɔ siwo xɔe dzi se bena ɖe, ne yewo le ye eƒe nya le wo me la, ke wonye yeƒe enusrɔ̃la vavãwo eye enya la le awɔ wo woatrɔ zi ɖeka. Woatrɔ zi enya la le awɔ woatrɔ zi ame dzɔdzɔe alo ame vovo le ye Kristoa me. Amen. Eya ta Biblia gblɔ na mí le eh, eh, Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ eta matɔ kpukpui woe nye tsɔe ɖe bla vɔ ɖekea me míahlẽ ɖe tu. Míenya míenyae bena Yesu to na mí le eh, ma, eh, Yohanes ƒe agbalẽ tame enyia me kpukpui blatɔ vɔ ɖekɛ va yi ɖe blatɔ vɔ vea me. Bena ɖe ne mí mínya eƒe nya eye mínɔa eme la, amen, ke míenye eƒe nusrɔ̃la vavãwo. Eye enya la ke mínya la awɔ mí míatrɔ zi ame vovowo, ame dzɔdzɔewo, ame kɔkɔewo ke wole Yesua me. Eya ta woayɔ mí be Kristotɔ ɖo. Amen. Eya ta esi mínya esiawo la, wogale kpeɖodzi na mí le Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔa me. Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ tame atɔ kpukpui wuienyi tsɔ yi ɖe blavovɔ ɖekɛa me. Míahlẽ ɖe du míakpɔ leke enya le gbɔgblɔ na mí ɖo la. Míenyae bena aha nye kple wò ke nya nyateƒea ye nyateƒea wɔ mí vovoviwo, ɖeɖekpɔlawo, ame kɔkɔewo, ame dzadzɛwo la. Míenye esia bena ame sia ame si wodzi tso Mawu me la mewɔa nu vɔ̃ o. Ame sia ame ke wodzi tso Mawu me la megawɔa nu vɔ̃ o. Ne nyateƒe wodzi wò tso Mawu me, abe leke Yesu gblɔe bena míanya nyateƒea, ne anya nyateƒea la, ke wodzi wò tso Mawu me. Elabena wogblɔe na mí le Yohanes ƒe agbalẽa me ke. Aleluya. Etagba me kpukpui eme emetɔa me, wotrɔ Nikodem bena wola gatrɔe gbugbɔ gadzi. Ne womegatrɔe gbugbɔ gadzi o la, mate ŋu kpɔ Mawu o, mate ŋu kpɔ dziƒofiaɖuƒea me o, mate ŋu trɔ zi ame kɔkɔe o, mate ŋu trɔ zi ame dzadzɛ o. Edze be woagagbugbɔe adzie. Amen. Eya ta míawo mínya sia bena ɖe ame sia ame si wodzi tso Mawu me la, Mègawɔa nu vɔ̃ o. Ke ame si wodzi tso Mawu me la, eyae léa eɖokui nyuie. Aleluya. Ame si wodzi tso Mawu me la, megawɔa nu vɔ̃ o. Eye ame si wodzi tso Mawu me ke la, eya léa eɖokui nyuie bena ɖe eye vɔ̃ɖitɔ la meka asi eŋuti o. Ne vɔ̃ɖitɔ la ka asi eŋuti la, ke atrɔ zi vɔ̃tɔ, vɔ̃wɔla. Nye kple mi tsia nyui ƒe akpa dzi. Eya tae enyuie míawɔ. Enyuie mee míele. Elabena wotɔ dzi mí tso Mawu me. Eya ta Biblia gbɔgblɔ na mí le Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ sia etame atɔ Kpukpui woe nyi ame bena ɖe tsɔ yi ɖe blavɔ ɖeka me míahlẽ tsɔ yi ɖe dzi faa. Aleluya. Bena míenyi esia bena ɖe ame sia ame ne wodzi wo hã wobe ame sia ame si wodzi tso Mawu me ne wodzi wo tso Mawu me la magawɔ nu vɔ̃ o. Elabe Mawu ƒe ŋusẽ ke le Kristo ƒe ʋua me la, eɖu nu vɔ̃ dzi. Eya ta woyi dzi gblɔ be ame sia ame si ke wodzi tso Mawu me la, elia eɖokui nyuie eye evɔ̃ɖitɔ la meka asi ŋuti o. Evɔ̃ɖitɔ maka asi ŋuti o, nɔvinye. Nenye be nyateƒe wodzi wò tso Mawu me eye nyateƒee ètrɔ zi Mawu vi le agbe nɔm le dzadzɛnyenye me, le Mawu ƒe ŋusẽ ke me ale ta, le Yesu Kristo ƒe ŋusẽ me ke ale ta la, ye nana bena ɖe nɔvinye, magawɔ nu vɔ̃ o. Etrɔ zi ame dzadzɛ, etrɔ zi ame kɔkɔe le Kristo Yesu me. Eyae nana mí dzideƒo bena mítrɔ zi Mawu ƒe viwo. Elabe ame si ke le agbe be le Kristo me vɔ, eya gɔme be nu vɔ̃ gbalẽti la, ele vlo dom Mawu ƒe gbɔgbɔa, ele vlo dom Mawu ƒe nyaa, eye madzɔ dzi na Mawu kura o. Eya ta wòhiã be nàtrɔ le wò dzi me le nyateƒe me, ne nàtrɔ zi Kristotɔ eye ale bena màgawɔ nu vɔ̃ o la, màgawɔ nu vɔ̃ o la. Elabe nu vɔ̃ me woɖe le la, etsia nye ƒe akpa dzi la nɔvinye, ɖeka gawɔ nu vɔ̃ ɖo ke o. Haleluya. Eye wobe tae nenye be enya ame ma ke tsi anyi la, alate le ɖokuiwò nyuie eye evɔ̃ɖitɔ maka asi ŋuti kpɔ gbeɖe o. Evɔ̃ɖitɔ maka asi ŋuti kpɔ gbeɖe o. Aleluya. Wobe evɔ̃ɖitɔ maka asi eŋu o, maka asi ŋuwò o la. Eye wogblɔ be míenyae bena Mawu me míetso. Haleluya. Míenyae bena Mawu me míetso. Eye xexeme blibo la katã le vɔ̃ɖitɔ la me. Míawo ya mínya be Mawu mee mítso, wodzi mí tso Mawu me. Vɔ xexe bliboa katã ɖe, ele nu ka o? Ele gbɔgbɔ vɔ̃, Abosam kple vɔ̃ɖitɔ la ƒe kplɔkplɔ te. Eya ta Biblia gblɔ be, Míawo míle xexea me vɔ la, mí menye xexea me tɔ o. Míetrɔ zi Kristo tɔ, míetrɔ zi Mawu tɔ. Eya ta nɔvinye, kpɔ ɖokuiwò le Mawu me, elabe wodzi wò to Mawu me. Eya la de dziwò ŋutɔ, ale bena Ɖeɖekpɔkpɔ ke wonye ɖeɖekpɔkpɔ nyateƒetɔ la, Yesu na mia ila su nye kple osi. Amen. Yesu nye kple osi. Amen. Esu nye kple osi. Amen. Eya la kpɔ wò Kristotɔ nyenye. Eya la kpɔ ŋusẽ ke le Kristo me na wò si ke xɔ Kristoa dzi se. Elabe eya ƒe ŋusẽ la, ŋusẽ ke megale nɔa te ɖe nu o. Haleluya! Eya ta nye nye vi ma ke wodzi to Mawu me eye enye Mawu e, enye trɔ zi Kristotɔ la, evɔ ɖi tɔ makasi dzi o la, magogo wò agbadɔ o la, mate ɖe ŋuwò o la, edɔ vɔ̃ ke mate ɖe ŋuwò o la, elabe ebe ɖe Kristo Yesu me la. O nɔvinyɔ, mise nya ya gɔme ɖa. Ame dzɔdzɔ mi nye la, le Kristo be mi megawɔa nu vɔ̃ o. Aleluya. Eye minya be minya nu siawo, minya nu siawo, mienyae bena Mawu me mietso eye xexea me blibo la katã le vɔ̃ɖitɔ la me. Ke miganye ke be ke o. Ke miganye bena Mawu ƒe vi la va Eye wòna mí ŋkɔ, wòna mí gɔmesese. Mawu ƒe Vi la va, ke nye Kristo Yesu, eye wòna mí gɔmesese be míatɔ se nu siawo gɔme. Bena nenye be wodzi mí tso Mawu me la, mí magawɔ nu vɔ̃ o. Eya ta be míenyae bena ame siwo dzi tso Mawu me. Ye wogblɔ be eya ta míenyae bena Mawu me míetso eye xexeme bliboa katã la ele gbɔgbɔ vɔ̃ alo Satana alo Abosam kple vɔ̃ɖitɔ ƒe gbɔgbɔ te. Vɔ míawo ya la míle Kristo Yesu me ye. Haleluya! Eya ta wogbagblɔ be ke míenyae bena Mawu ƒe Vi la eva mía gbɔ la eye wòna mí gɔmesese mí, wòna mí gɔmesese mí, wòna mí gɔmesese bena míanya nyateƒetɔ la. Ena mí gɔmesese be míanya nyateƒetɔ la, ke nye Yesu Kristoa. Eye eza eye míele nyateƒetɔ la me. Haleluya! Míle nyateƒe nyateƒetɔ la me. Mí mele egodo o. Ne anye nyateƒetɔ la la, ala nɔ eme. Ye tɔ be la nye nyateƒea. Eye nyateƒea ke anya ɖe. Ye la wɔ ala trɔ zi ame vovo le Kristo Yesu me. Amen. Eye wobe nyateƒe la ye nyateƒe la me eye via la Yesu Kristo me to via Yesu Kristo me. Nyateƒetɔ la eye míenya nyateƒetɔ la eye míenya nyateƒetɔ la mi, mi, eye míele nyateƒetɔ la me le via Yesu Kristo me. Aha, míle via Yesu Kristo me nɔvinye. Míle via Yesu Kristo me nɔvinye. Esiae nye Mawu vavã la. Esiae nye Mawu vavã la, nɔvinye, kple agbe mavɔ la. Haleluya! Mi le Via Kristo me, mi le Mawu me, mi le Gbɔgbɔ Kɔkɔe me. Esiae nye Mawu vavã la, ye nye Yesu Kristoa, kple agbe mavɔ na mí. Eya ta viwo, mikpɔ mia ɖokui dzi nyuie le xexeme sia ŋuti, le trɔ̃wo ŋuti, le vɔ̃ɖitɔ la ŋu, eye nàlé be ɖe ɖokuiwò le Kristo me. Elabe wò kele wodzi ɖe wodzi to Mawu me la, ètrɔ zi Kristotɔ eye le agbe le Kristo me eye vɔ̃ɖitɔ magogo wò o la, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu neyra wò eye nàse nya ya gɔme ale be tso egbe dzi la, vɔvɔ̃ magaɖo wò kpɔ gbeɖe o, elabena èbe ɖe Kristo Yesu me, elabena wò ametia katã la, ètsɔ ɖokuiwò ƒo ɖe Kristo Yesu me. Ɛɛ, gama ye mi tɔ mi tɔ ƒo adegbe ɖe ma be mi nye Mawu viwo le. Mawu vi le nyo, Mawu le yra wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Woyra geɖe.